relnak ah ka vung kal lai i tuni rak pum khomi nan dihlak te cungah a kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A pum thiam lomi dam lo ruang ah siseh, rian ruang ah siseh, a pum kho lomi tampi an um i mah vialte zong kha Bawipa nih daihnak in umpi ko hna seh ti kha vun chim tak ka duh. Tuni hi kan senior le an nupa tein Myanmar service le khan an i pum i kanmah sin an i pum kho lo ti kha nan khuaruahhar sual ah van chim tak ka duh i Bible ca ka van rel tak lai i ka van rel dih cun hika Thangthang nu nih hramthawhnak thla kan cam piak te lai. Kan caan aa thlengmi hi Bible cawnpiaknak kha sata buai suru lai te ka ruah i mah cun thluachuah petu kha senior salon samang nih thluachuah peknak kha a kan tuah piak te lai ti kha van chim tak ka duh. Bible ca kan vun rel ta lai. Luke Luke pakhat 26 chung kha ka van rel tak lai i Elizabeth pumlawng lo in a um thlaruknak ah Pathian nih vancungmi Gabriel cu Galilee ram khua pakhat Nazareth timi ah cun a thlah. Siangpahrang David hrinsor a simi pa Joseph an timi he kan i ṭhi lai tiah bia aa kammi ngaknu kha bia na va chimh lai tiah a fial. Cu ngaknu cu a min ah Mary a si. Vancungmi kha a sin ah cun a ra i na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi aan pek tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Minung hi zumtu pawl hi Christmas amru pakhat te chim ka duhmi cu Mary hi Bawipa nih Pathian nih Gabriel a fial i Gabriel fial bu khan Mary kha a va thimmi kha si. Zumtu tampi hi Pathian kan theih tuk ko, Pathian kan thangṭhat tuk ko kan ti natein Pathian nih a kan theih a hau. Pathian nih a kan thim a hau i Pathian nih Christmas kan thinlung ah pakhat cio zumtu hi Pathian nih a kan thimmi kan si a hau timi khi Christmas muru pakhat te van chim ta ka duhmi si. Atu cu hramthawknak caah Thangthang nu nih thla kan campiaknak caan si lai. Kan dihlak thlacam hna usih. Hallelujah, dawtnak he nifatin kan nunnak ah ṭhen loin lam a kan hruaitu a nungmi Pathian na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa, nang nih na kan dawt hringhran i nihin ni thar na thawhṭhan ni sunglawi zongah na dawtmi na fale hna nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan hlanh rih ca zongah hin Bawipa na cungah kan i lawm hringhran. Nihin i nangmah hmaiah kan tuah kan sernak le Bawipa na hmaika ah kan cawl kan canghnak nangmah thangṭhatnak kan in pekmi vialte hi nangmah nih na cohlanmi le hi mihring sining ah hin Bawipa nangmah an lawmhtermi thangṭhatnak a si khawhnak dingah kan tuah kan sernak vialte zongah hin Bawipa nang tu nih fim kan chim law nang tu Thlarau Thianghlim in kan sinah hin run cawlcang lila ṭhan ko. Kan tuah kan sernak kan pup kan hram thawknak vialte na kut thiang chungah chat in na kan tlatnak Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Hi bantukin kum 2000 le kum 24 a donghnak bi thla tiang BBC Khrihfabu member zong pakhat hmanh thluat thlau lo tein a kan domhtlaihtu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan zapi tein zumtu vialte Bawipa ṭihzahnak he dir khomi kan dir hna lai i Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Vun chim tak ka duhmi cu pumpak cio nannih zeitindah tuzarh chungah caan nan hman ka thei lo, cun zei kong khi dik nan ruah bik cio khi ka thei lo. Sinain tein keimah pumpak in cun ka caan hman ning le zei kong dah ka ruah bik ti zahan zan ka ruah ṭhan tik khin keimah le keimah hmanh hi ka lung a tling hrimhrim lo. Cucaah cun Pathian lung cu ka tling hrimhrim lo timi khi ka fiang. Caan tampi cun nan hmai kan dir tikah hin kan minung sinak nih a kan nenh tuk cio tawn ve tikah khin a dir ngam ding hmanh khi kan si tawn lo. Asinain ten zei ruangah dah hika hin kan dir ngam le zumtu hika zawn a rami vialte zong nan si ve ko le tiah ka ruah. Kan rat ngam i Bawipa min hmanh kan auh ngamnak a ruang cu thawngṭha ruang lawnglawng ah hin si ko. Cucaah cun hi thawngṭha cu Jesuh Khrih nih vawlei ah atu ah hin a rat i kan caah hrin a si le cangka tein nautat biknak cun namnehnak he hrin a sinak le nunnak a tlingmi te perfect life kan nun khawh lo dingmi a kan nunpiakmi le vailam cungah kan sualnak ruangah aiawh in a fak bikmi ningzak bikmi thihnak a innak le thihnak cu a thawh ṭhannak in a kan teipiaknak a kan hrawmhnak nih pa thinhunnak ṭih a nung taktakmi chungin luatnak a kan pekmi kha cu thawngṭha a simi kha hun in theihter ṭhan hna kan duh i cu thawngṭha ruangah cun atu zong he a ra i Bawipa a thangṭhatmi kan si. Kei zong nan hmai ah ka dir ngam i kan zapi te hi Bawipa a min in kan auh ngamnak le kan thangṭhat ngamnak a si caah kan i lawmh ding tluk in ai lawm kho lomi zong kan um kho men. Atu Christmas caan zongah cu kan si ahcun kan thinlung tein Bawipa kei lawmh ding tluk in kei lawmh khawh lo ruang tu hin ka ngaithiam ko. Cu lawmhnak taktak cu rak ka zaangfah ve ko ti zong in hi hla kan sak lio le kan thangṭhat lio zongah hin kan thinlung te zong in thlacam khawh a si i cu a zummi vialte hna nih cun kan Bawipa cu thangṭhat hna u si law bia hna u si law vanmi hmanh nih an hlorhmi cu sunparnak pe hna u si ti kha hun chim ta ka duh i Khrihfa hlabu 78 kha kan sa ṭi hna lai. Ra u a zummi hna, lunglawm a zummi hna, lunglawm le thanuam in ra tuah u. Bethlehem khua ra u. Ra law zoh tuah u, van Bawipa a hrin cang, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, Khrih kan Bawi. Van hlaremh bu sa u, Jesuh cu hlorh in sa u. Van hlaremh bu sa u, Jesuh hlorh in sa u. Vancung mi thiang mi vialte nih sa u. Pathian sunparnak, Pathian sunparnak, sunparnak cungnung bik, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, Khrih kan Bawi. Bawipa kan in thangṭhat, nihin ah a chuakmi. Bawipa kan in thangṭhat, nihin ah a chuakmi. Mawi Jesuh sunpar vialte kan in pek. Pathian kan Pa bia, pumsa in a lang cang. Pumsa in a lang cang, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u. Amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si. Amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, Khrih kan Bawi. Tu cu Khrihfa hlabu 85 kha kan sa hna lai i kan sak hlan te ah khan keimah nih a bia kha ka hun rel lai i caan tampi cu ṭa cung i a kan chimh bantuk khan hla kan sakmi hi zeidah bia si timi kha kan i ziak tuk tawn tikah khin kan ruah tawn lo caah khan keimah nih kan hun rel piak hna lai. Biachim bantukin in khan a duhmi cu mitchimh bu zong in ngaih khawh a si i a duhmi cu mit au bu zong in ṭha te tu in khan vun ngai hna usih law kan thinlung a caam deuh seh tiah ka vun rel lai. Na bawi ṭhutden le sui luchin kha na kaltak. Vawleicung mi vialte caah na ra. Na hrinnak caah khan Bethlehem khua chungah hrinnak inn hmanh kha a um lo. Vancungmi hna nih cun lawmhnak hla kha an sa. Na chuahnak kong kha an chim len lioah nang tu cu nautatnak in hrinnak kha na hmuh i vawlei ah toidornak na in. Canghngia nih kua an ngei i vate hmanh nih khin bu an ngeih. Tupi chung thinghluai minborh tangah sihmanhsehlaw Pathian fa vawlei na um lioah ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah. Nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun kha a um. Cu Khrih cu a thinlung ah umnak hmun a pe i a thinlung ah bawi ṭhutden ah a ṭhuttermi hna caah cun Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah muko tum thawng he a rung ṭum ṭhan tikah a kan auh lai i ka pawngah um tuah tiah a kan ti te lai. Cu ruahchannak he cun vawlei ah zumhtlak tein kan Bawi Khrih cu zul hna u sih law sunparnak pe ko hna u sih. Nang ca umnak hmun a um. Na bawi ṭhutden le sui luchin kha na kaltak. Vawleicung mi vialte ca na ra. Na hrinnak ca khan Bethlehem khua chungah Hrinnak inn kha a um lo. Keimah lung chungah rung Keimah lung chungah. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang Siangpahrang Bawi. Sermi thil vialte a ngeitu vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak Fimnak ngeitu minung lam hmuhsak minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hlan Vawlei sem hlan um lianngan bik. Pennak cung sang bik Pennak a zik cung tei sang bik a zik teitu. Khuaruahhar thil vialte Khuaruahhar thil vialte hlan sem hlan i Hrumnak vialte vawlei ro sung ngeitu. Vawlei ro sung ngeitu. Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailamte cungah khin si ka caan a thi. Hlawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah lam chih misual na lung a zawn na ruah cungnung bik. Pennak cung sang bik a zik teitu. Pennak cung sang bik a zik teitu. Khuaruahhar thil vialte hna. Khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan i. Rumnak vialte vawlei ro sung Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu. Na lianngannak minung Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailamte cungah khin chih ka caan a thi. Hlawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah lam chih misual na lung a zawn na ruah cungnung bik. Vailamte cungah khin chih ka caan a thi. Hlawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah lam chih misual na lung a zawn na ruah cungnung bik. Rose pangpar bang lei ah lam chih misual na lung a zawn na ruah cungnung bik. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran tuni zong aa damnak a kan pek i amah thangṭhat khawhnak hmun ah kan hruai caah Pathian cungah lunglawmhnak tampi ngei ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh i Bible cawnnak hlan te ka vun chim hlan te ah. Tawite vun chim ka duh tami ka lungthin a um tukmi cu e zeidah si ti cun Pathian vel thawngin khamh kan si. Nitin te kan cawl kan canghmi zong hi a vel thawngin a si. Cucaah cun tuzan tuchun caan zong nan sinah chim ka duhmi cu hika zawn ah zumtu caah khi zei ka ti lai, a poi ko nain a poi lomi cu sualnak ah kan tluk hi a poi tukmi a si lo. A poi ko nain nain a poi deuhmi tu cu cu nakin a poi deuh tumi cu sualnak chungah um peng i thawh ti lo tu kha a poi deuhmi cu si. E cucaah cun tuni caan ah hin tawite ka lungthin a um tuk ca khan khate kha chim ka duhmi cu tuni caan ah hin caan saupi zong a Pathian biarelnak zong a siseh, Pathian thangṭhatnak zong a siseh, a thazaang ngei ti lomi, a thazaang a ba tuk cangmi nan um kho men. Atu caan hi thawh caan a si cang ti te khan nan sinah chim ka duh i Bawipa tu nih thazaang in pe hna seh, teinak in pe hna seh law, lawmhnak nan sinin a tlau cangmi zong kha lawmhnak thar Bawipa nih in zaangfah ṭhan hna seh law, khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha vun tingco ṭhan cio u law, Bawipa sunparnak ca cio ah karhlang ṭi ṭhan hna usih ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Zumtu hna hi hmunkhat te karhlang ṭi in pakhat le pakhat thla i campiak in ṭhawng taktak in Jesuh kan ton hlan hi a kal ṭi ding kan si ti kha nan sinah ka lungthin a um caah cute cu vun chim ta ka duhmi si. Bible cawnpiaknak te khan kan vun lut ko lai i tuni i Bible kan Bible cawnnak ah kan kal dingmi cu zeidah si ti cun church polity ti si. Church polity timi cu church government ti zong khin ti khawh si. Phundang cun Khrihfabu i hruai ning kha si. Tawite kan vun chim lai. Tuni hin ka dih kho lai lo, a ruang cu hi topic hi a kau ngaingai mi si, study zong thukpi zoh a haumi a si. E cucaah cun hika zawn ah hin hi hi ka chim tik hin major doctrine a si lo. Khi ta cun ah i al hrimhrim awk, ta cun ah tuah hrimhrim awk a si ti cu a si lem lo natein ruah a phu ngai vemi i hruainak ah vun theih a phu ngaimi si caah khan cute cun nan sinah vun chim ka duhmi si. Okay, zei ruang ah dah Khrihfabu i hruainak a biapit ti si si ahcun thil phun thum te ka vun langhter ta lai. Khrihfabu cu Jesuh Khrih ta a si ti kan zapi te nih kan cohlan. I cucaah cun Jesuh Khrih cu Jesuh Khrih nih Khrihfabu a ngeih i cu Khrihfabu cu ta Jesuh Khrih nih a ngeih i kha nanmah tein va i hruai ko u tiah maw kan ti si lo ah Khrihfabu hi amah duh ning in dah i hruai hna seh ti a kan duh ti kha biahalnak a si. Cucaah cun hika zawn ah Khrihfabu cu Jesuh Khrih ta a si bantukin i hruainak zong hi minung duhnak in a kal awk a si lo. Pathian nih i hruai u a kan ti ning tein Bible nih a kan cawnpiakmi kan theih tawk tein i hruainak zong hi a kal i ai thlen thluahmah awk a si ti kha a pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. Cun Khrihfabu i hruainak a biapitnak a ruang pahnihnak cu Khrihfabu i hruainak ṭha nih cun ngan Khrihfabu kha ngan a damter. Tahchunhnak ah Laimi tampi Khrihfabu zei ruang ah dah kan zawt tuk ti cun kan i hruainak a ṭhat lo ruang a si. Thlen ding thil tampi a ummi a um. Cu zong cu Bible ning i thlen awk tete kha a um hna. I cucu tampi kan vun chim lai lo. Khrihfabu hruainak a ṭha nih cun Khrihfabu ngan a damter. I cu lawng si loin Khrihfabu i hruainak ṭha nih cun Khrihfabu chung i pumpak rian cio kha a kan hngalhter. Tahchunhnak ah hruaitu hna an rian, member hna nan rian zong kha i hruainak ṭha nih cun a kan hngalhter. Tahchunhnak kei hi member ka si, zeidah ka tuah lai ti te hna biahalnak kha um cu mu. Hi kei pumh sawsawh lawng hi ma ka rian si lai ti bantuk te hna, kha bantuk te hna kha hruainak ṭha nih cun a chuahpi ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duh i. I cucaah cun hika zawn ah vun zoh u si law, i Khrihfabu i hruai ning kan ti tikah hin Jesuh Khrih cu a ngeitu a si. I hi Khrihfabu i hruai ning kan ti tikah hin kan hal dingmi cu nawlngaihnak kong, vawlei cung i i hruainak nawlngaihnak kong kan ceih duhmi si. Cun Khrihfabu ah hin hodah nawl ngei bik tu? Khrihfabu i ho nih dah Khrihfabu a hruai ti biahalnak si. Zeitindah Khrihfabu a hruai? Zeitindah Khrihfabu cu hruaitu nih cu a hruai? Ahodah nawl ngeitu a si kan Khrihfabu ah? Kan Khrihfabu teh ahodah nawl ngeitu bik ding a si? Khrihfabu hi Khrihfa upa nih maw a hruai lai? Maw Khrihfa upa nih maw a kan hruai peng lai? Siloah pastor nih maw a hruai lai? Mah kha pawl kha biahalnak a chuakmi si. Cun Khrihfabu bi tah mipi duhnak in maw a kal lai? Mah pawl biahalnak vialte kha hi church polity kan timi Khrihfabu i hruainak chungah hin zoh khawhmi an si ti kha hika zawn nan sinah vun langhter ka duh i tuni ah hin vun langhter ka duhmi hi hi pathum hi Khrihfabu i hruai ning kal ning phunthum hmanmi a si. Hi phunthum te Khrihfabu i hruai ning ah hmanmi a si i cu phunthum hi a dihlak in chim a a kauh tuk caah khan tlawmpal tete in ka chim lai. Cun hi ka chim tik zong ah hin khi tlawmpal te ka vun khen deuh lomi a um lai. A ruang cu hi i hruai ning zong an a cheu nih a cheu an hman, a cheu nih a cheu an hman ti bantuk khan a dang tete khan an lak hna i an hmanmi tete zong kha um caah khan hi theng hi bak a si ti kha cu a si lem lo. Ina ten vun theih awk ah khan ka vun langhter ta lai i hi phunthum i hruai ning hi Khrihfabu i hruai ning a ummi si. A pakhatnak cu Episcopal ti si, ma cu pakhat si, ma cu pahnihnak cu Presbyterian ti si, a pathumnak cu Congregational ti si. A pakhatnak cu minung pakhat nih hruainak si, minung pakhat nih Khrihfabu a hruainak kong khi a langhter duhmi si. A pahnihnak cu hruaitu ah thimmi hna, tahchunhnak ah Khrihfa upa, pastor thimmi hna nih anmah nih hruai si. Cun a pathumnak cu thil hme tein thil ngan bik tiang, tahchunhnak ah kan biakinn hika zawn hi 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 tar tiang ah, PowerPoint tar tiang ah hin music director lawng nawl ngei lo khan hi vialte tiang hin member kha i thlak hau. A he he vote lak phun kha maw, vote lak i ah hi he kan duh deuh lo tiah mipi duhnak in vote lak in makha tar mi phun sem cun a ngan bik mission rianṭuannak tiang kha member congregational i hruai ning cu a si ti kha hika za a tawinak te vun langhter ka duh. Tuni ah hin pakhatnak i hruainak zeitindah a si timi te kha, pakhatnak Episcopal timi, Episcopal ma cu chim cu ka thiam tuk ruat ka ruat nan mah hmai ah cun ka thiam lo a nan duh cun ka hal te lo kha se ko hai mu mi kha maw ama kha i hruainak kha kan zoh lai i Episcopal timi a biafang cu Greek biafang a si i Episcopal ti kha a si ṭhiamṭhiam ko. Ma kha a rami a si. A sullam cu bishop silole elder ti kha a langhter duhmi si, lutlai ti kha a langhter duhmi si, Bible chungah ummi si. I cucu zeidah si ti si si ahcun atu ahcun pastor ti zong a cheu nih cun kan timi khe kan lak ma cucun overseer timi zong khi khi elder timi khin kan van lak mi si. Khrihfabu hmasa hna nih hin cun hi kong ah hin Khrihfabu hmasa hna nih cun elder tiin an rak auh hna. Tahchunhnak ah lamkaltu a ngan pakul a hme 17, a detail tein kan zoh khan cu a rauh tuk lai ca khan te, lamkaltu a ngan pakul a hme 17, Filipi a ngan pakhat a hme pakhat ah khin cun Paul nih ca kuat hna zongah siseh, lamkaltu ca ṭial tikah khin, Luke zong nih ṭial tikah khin zeidah si ti cun elder tiin a hman. Elder ti khi mirang cun elder a hman i cucu Pathian rianṭuantu lutlai kha an si. E, hi i hruainak nih a langhtermi cu minung pakhat hruainak tangin khua a sami kha si. I tahchunhnak bishop, bishop kal ning kha si i an rian cu zeidah si ti cun pakhatnak cu thawngṭha chim, teaching si ko, cawnpiak kha maw, cawnpiak ma cu cun Khrihfabu i hruainak tlangtlak vialte kha anmah khan i tel dih, anmah nih khan theihpinak kha a hau dih. Cun training tiang zong kha anmah nawl kha si dih, zeizong vialte kha cun Khrihfabu i tahchun ah Bawipa zanriah i pek ning vialte hna zong kha anmah lawng nih khin an ngeihmi kha si. E ma cucu zeitindah annih a dirhmun hi si ti cun tahchunhnak ah titin a dirhmun cu si. Pakhatnak cun archbishop ti khi si, ma khi lutlai bik a si. E a tang ah khin bishop khin um, ma cun rector pawl khin um e, ma cucu a tanglei khin congregation khin um. Tahchunhnak ah kanmah ai kan hei langhter duhmi ahcun zeidah si hnga ti cun pastor khi cung bik si lai, Khrihfa upa, ma cucu a tang ah khin lay leader pawl, hruaitu dang kan thimmi hna si lai, ma cu mipi khin si hnga. Kha bantuk kha i hruainak pawl kha a kalmi a idea kan fian khawhnak ding caah ma cucu an kalpi ning kha a si. E detail cun kan vun kal lai lo, kha kha a idea kan tlaih khawhnak ding si seh law. Hihi i hruainak hi ho nih dah an hman bik ti si si ahcun atu ah khin Roman Catholic nih khin an hman. Cun cu lawng si Anglican Church zong nih khin an hman. Ma cun hi Methodist, Methodist ah hin Erickson nih a timi cu, theologian pa nih a timi cu, anih nih a timi cu hi Episcopal i hruainak hi fianghlang bik tein, a simple bik tein na hmuh khawhnak ding cu Methodist Church ah khin a si tete. Nate Methodist zong ah an i khat dih hoi ve hoi lo, an kal dan khi a cheu Methodist khi midang deuh ti khin an kal hna i a detail te khan chim dih ah khan cun caan sau tuk kan rau lai i. I cu bantuk cun natein a tlangpi cun Methodist zong nih khan an hman i cun Orthodox pawl zong nih khan an hman. Cun cu lawng si loin kan non-denominational church atu ah tahchunhnak ah Baptist ti zong ai ti lomi fellowship church hei ti bantuk pawl pastor pakhat lawng nih hruainak te hna khi a kalmi si. Cucun US zong hin a paoh ngai mega church pawl bantuk ah khin maw anmah pastor pawl nawl ngaihnak hi tampi a um. I kan nih Laimi zong hi hi bantuk idea zong hi khi a um pahmi a lo pah ko. Laimi chung zong ah maw Laimi chung zong ah khin a lang ngaingai i a tli tein khi mah nawl lawng te hruainak zong kha um pah tawn. I cucu hmuh khawhmi kha si. Tahchunhnak ah Khrihfabu cheukhat cun chairman lawng hna nih nawl an ngeih cu Laimi chung ah maw chairman kha a kan theihter lo e, mah hi si lo e, khi zei ka ti lai, keimah duh ning si lo te chairman pawl kha nawl an ngei, silole pastor an i cuh ko cu lutlai kha maw. E mah kha bantuk kha i hruainak a thli tein Baptist chung zong hin a um ko ti kha catialtu nih an vun langhtermi si, khati i hruai ding dan kha. E pakhat duhnak Bible nih zeitindah cu kong cu a kan cawnpiak ti kha ka zawn ah ka vun langhter lai. Bible nih timi cu Biakam Thar ah hin micheu nih timi cu fiang hlang tein Bible nih hi i hruai ning hi cu a ṭha ti a cohlang theng lo, a chim theng lo tiah micheu nih an ti. Hi ka zawn ah Lytton timi nih a timi cu bishop pakhat lawng nih a hruaimi Khrihfabu a um lo ti hi Bible chungah khin fiang hlang taktak in ralṭha taktak in a chim. Asinain ruah awk a ṭha vemi tu cu Biakam Thar hruainak kan zoh tikah khin Bible nih hint kan ti lai maw, Bible nih khin ah hi cu ruah deuh a phu ko, hi hi i hruai ning hi Bible nih thazaang a pek ko timi khi ruah lo awk ṭha lomi tete an um i cucu Bible nih zeitindah langhter ti si hi ka zawn ah hin ka vun langhter lai i lamkaltu hna hi i hruainak hi lamkaltu hna nih an rak hmanmi a si. I cu lamkaltu hna nih hmanmi kha a hnu in a vun changtu hna nih khan cu lamkaltu hna nih an hmanmi design cun kannih zong nih kan hruai ve hna awk, Khrihfabu hi kan kalpi awk si tiah an ti. Paul nih zeitindah ti ti si sia cun kuat khat Korin a ngan panga mi pathum panga siseh, kuat khat Thessalon a ngan panga mi 27 ah siseh a timi cu zeidah si ti si sia cun ka zon langhtermi cu nawl a ngeihnak Khrihfabu chung i amah ti lawng Paul kha nawl a ngeihnak a langhternak kha a langhter i cu bantukin Paul zong nawl a ngeih bantukin Khrihfabu chungah hin Pathian rian ṭuantu hna zong nih hin nawl kan ngeih ve awk si ko tiah an lakmi kha si. Cucun kuat khat Korin ngan 14 a me 37 zong ah khin a langhtermi cu hihi kan Bawipa Jesuh Khrih nawl pek ning in a si, keimah nih kan thanh chinmi hna si ti kha langhter. I chimnak cu Paul kha nawl ngeitu Bible nih a langhtermi cu Paul nih nawl ngeihnak Khrihfabu cung i a ngeihnak kha langhter i mipi ruahnak le vote lakter kha a herh lo tiah Paul nih annih nih cun a langhter. Tahchunhnak ah kannih nih cun vote kan lak kan ti tawn lengmang khi maw, mipi duhnak in si loin annih cu pakhat te lawng bak nawl ngeihnak in kalter kha Bible ning si ko tiah an ti. A hi i cawnpiaknak ah hin a ṭhatnak a um i a chiatnak a um ve. Hi i hruai ning hi maw, hi kal ning hi a ṭhatnak pawl a ummi cu zeidah si ti cun cawnpiaknak hmaan lo kilvennak cun a ṭha taktak. Hi i hruainak hi a kan hruaitu lu bik kha Bible a theih i Bible chungah fek tein a dir i Bible kha a khih cheu khawh a si si ahcun hi i hruainak hi a ṭha bak te thazaang an pekmi si. A ruang cu cawnpiaktu hmaan lo kha a Khrihfabu chung in siseh, a dang chung siseh a kham khawh hna lengah amah nih khan a Khrihfabu te kha Pathian biatak kha a cawnpiak khawh hna ti kha a si pakhatnak. A ṭhatnak. A pahnihnak cu i thlennak hi rang tein a chuahter khawh ti si bantuk i hruainak hi maw, pakhat i hruainak kha a ruang cu atu cu meeting pakhat hnu pakhat in a kal ta ta cun kan ni kan Khrihfabu kan hei chim si si ahcun OC, EC, Church Council, General ah kal cu maw, thil pakhat thlen duh ah khan thla thla bakin rauh kha a hau. Sinain annih kha cu thlen an duh si si ahcun anmah nih khan kan thlen lai an ti cu kha thawng an thanh lai ma cu cu thlen kha si ko hnga. A rang te thil ṭha chuahter kan cun thlennak ah khan thil rang ngai ngai kha a si hnga ti khan an ti. Cun cu lawng si loin a pathumnak a ṭhatnak ah cun Bible ning a kal ko ahcun Khrihfabu ngandamnak ah chuahpi khawh ti kha si. Tahchunhnak ah Khrihfabu ngandamnak ah ti si si ahcun zeidah si ti cun pastor nih cunglei hruaitu hna nih khan a zoh ti Khrihfabu nih zeidah kan herh, zeidah kan tuah lai timi a vun chim a vun tuah tikah khan a dang i tahchunhnak ah hruaitu dang hna aw-aan le mipi aw-aan kha a ngai ti lai lo e. E cucu Bible ning in khan a kan hruai khawh a si si ahcun thluachuah tuk ngai kha a si hnga. Mi tampi cu tahchun ah pastor nih vision a ngeihmi zong siseh, hruaitu nih vision an ngeihmi kha a ṭha tiah Khrihfabu i hruainak ding caah thluachuah a um lai tiah an tuahmi kha hika zawn ah khuaruat theng lo zong nih khan kan inn ah kan um i khua kan ruat theng lo nain meeting ah kan vun rat tikah khan khuaruat ngai dizai khan pastor te zong siseh a dang nih khan timhtuahnak he thlacamnak he nih rak timhmi te Pathian nih a pekmi na vision kha fawi awzaang te khan chahpiak khawh a si. E Khrihfabu a ngandamnak zong kha a zor kho ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duh. Cucaah cun Bible ning in a kal ko si, Bible cawnpiak ning a si si ko ahcun Khrihfabu ngandamnak hi a rang taktak in a chuahpi khawh ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. A chiatnak hi a vung um ve, a dihlak ka chim lai lo, pahnih te lawng ka chim lai, cucun ka ngol lai. Cucu zeidah si a chiatnak ti si si ahcun tahchunhnak lutlai bik pa kha aho nih dah tahchunhnak ah khi a zoh kho ve, accountability in ti mirang nih cun aho nih dah khakha lutlai bik pa kha aho man nih nawl an ngeih ti lo caah khan a cungah kan nawl an ngeih ti lo caah khan a din a fel a ṭhat a ṭhat lo kha ahohmanh nih bia an ceih kho ti lo. Amah te lawng a thli tein sualnak a tuah te hna zongah siseh, a nunzia te hna zongah khan biaceihnak um ti lo ma kha kha a ṭhat ve lonak si accountability um lo. Tahchunhnak ah Bible ning in maw i zohkhenhnak i chimhhrinnak kha um ve ti lo, a cungah khan nawl an ngeih ti lo caah khan mah kha kha ṭhat lonak pakhat cu a si ve ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh i cun a pahnihnak ah cun mipi nawlngaihnak an ngei ti lo. Mipi nawlngaihnak an ngei ti lo ti cun zeidah si ti cun hika zawn ah Bawipa nih Khrihfabu ah a kan chiah tikah hin Thiang Thlarau laksawng a kan pek cio. Thiang Thlarau laksawng a kan pek ciomi kha hruai thiamnak mi cheu cu si kha hruai thiamnak an ngeihmi vision an chimmi tete hna kha khi tahchunhnak lutlai bik nih khan a lung a tlin lo si si ahcun kha i hruainak kha a thah a hau a chah lengmang kha a hau. Cucaah cun mipi duhnak kha lak lo tikah cun amah duhnak lawng te khan a kal tik cun a fawinak cun a idea cu tahchunhnak ah atu communist bantuk maw amah duhnak lawng te hruai bantuk kha a si hnga. I cucaah cun hi i hruainak phun he mi tampi nih cun an hruai ko bu ah hin Bible ningin question hal awk a tampi mi cu ya mipi vialte hi Khrihfabu vialte Bawipa nih thlarau a pek cio mi hna hi zia an nun an hman ko ve lo, an ruahnak zong an chuah ve lo, Pathian sunparnak ca hmun khat te kal ding kan si ti kha hika zawn ah mi tampi nih question an vun ngeihmi a si. Kannih Baptist nih cun a dang kan i tlaihmi tu kha a um i cucu a hnu zongah kan chim te lai. Cu vial cu tuni ah Episcopal pawl i an i hruai ning ka vun langhter duhmi si lam hai ziah tu khan Presbyterian le kannih i kan i hruai deuhmi kha ka vun langhter te lai. Kan chim kan relmi a ṭha mi cun Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Ihkhun cung thawhnak thazaang na ngeih lo caan Zan khua mui chung zungzal a lawh caan le Thaizing kong ruat in vansang na um caan ah Hi tuanbia hi ngai hmanh tuanbia sung Noel. Naute a chuak Bethlehem khua ah cungnung bik van bawi fapa dawt ve lo bang a tuar hnga ding thei cia ko hmanhseh Dai tein aa hngilh rawl einak kuang chungah sifahnak harnak vialte tuar in thihnak lak a fak bik vailamtah ah thim nang le kei Ruahchannak pek kan si. Kan tuar nak nakin ngan deuhmi pa dawtnak tuanbia sung Noel. Voidang tawn bang December a tlung lo caan Zun ngei tuar in lungthin a mawt caan le Na ruahchannak lung a dong caan ah Hi tuanbia hi ngai hmanh tuanbia sunglawi. Naute a chuak Bethlehem khua ah cungnung. kuang chungah sifahnak harnak vialte tuar in thihnak lak a fak bik vailamtah a thi. Nang le kei ruahchannak pek kan si. Kan tuarnak nakin ngan deuhmi pa dawtnak tuanbia sunglawi. Amah kha bia cio u si. Amah kha bia cio u si. Amah kha bia cio u si. Khrih kan Bawi. Naute a chuak Bethlehem khua ah cungnung bik van bawi fapa dawt ve lo bang a tuar hnga ding thei cia ko hmanhseh dai tein aa hngilh rawl einak kuang chungah sifahnak harnak vialte tuar in thihnak lak a fak bik vailamtah a thi. Nang le kei ruahchannak pek kan si. Kan tuarnak nakin ngan deuhmi pa dawtnak tuanbia sunglawi tuanbia sunglawi kan tuarnak nakin ngan deuhmi pa dawtnak tuanbia sunglawi tuanbia sunglawi tuanbia sunglawi tuanbia sunglawi tuanbia sunglawi Pathian nih sunparnak co ko seh. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam hna lai. Hallelujah, cungnung bik Bawipa kan Pathian ka pa hmasabik ah na min thangṭhat um ko seh. Zahan zamuihnak chungin tuzing na thawhṭhan ni sunglawi dam te na kan phanhter lawng si loin nangmah nih nunnak le damnak thluachuah na kan pek i atu bantuk nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian nangmah na si caah na cungah kan i lawm. Bawipa na min kan in thangṭhat. Hi hmun ah rat duhnak phak duhnak thinlung a kan ngaihtertu kan Pathian nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Pathian cu thlarau le biatak in an bia awk a si na ti bantuk in tuzing caan nangmah thangṭhattu na fale kan dihlak nih Bawipa nangmah cu thlarau le biatak in kan in biak khawhnak ding caah bawmtu thiang thlarau nangmah kan in sawm. Hi ka nangmah thangṭhatnak hmun i kan rat tikah ka pa pumpa pakhat cio kan zoh hmenh na hmai ah dinnak tlahnak zeihmanh a ngei lomi misual mipalh kan si. Kan sual kan palhnak rel cawk lo nang nih a thar tein kan ngaithiam ṭhan. Ka pa hi hmun kan rat tikah pumpa pakhat cio nih kan phorhmi kan thilrit ai dang cio. Bawipa rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra u, dinnak kan pek hna lai a titu nangmah na si caah kan hna a ngam. Pathian cu kan thilrit vialte cu nangmah sinah a phanhpi khotu le Bawipa hika hmun ah a chia khotu kan si i kan rat lei in kan kir lei ahcun nangmah sin a rami daihnak hnangamnak lawmhnak he kan inn cio zong kan tir cio khawh ṭhan nak ding caah Bawipa nangmah nih lam kan hruai cio ko tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Tuzing caan ah Bawipa nangmah thangṭhat a duh ko nain Bawipa taksa ngandam lo ruang ah maw rian ruang ah maw a ruang tampi ruang ah Bawipa nangmah thangṭhat kho lo in minung tampi an um. Pathian nangmah cu thangṭhat awk tlak le biak awk tlak na sinak kha an cungah a thar in i phuang ṭhan law hmailei ah Bawipa nangmah an thangṭhat khotu fanu fapa ron siter ko hna. Bawipa a dam lomi hna an ca zong ah hika hmun tein thlacam kan duh kan Khrihfabu chung zong a dam lomi an um. Pathian damnak hmuh ṭhan kan duh. A dam lomi na fale hna zong Bawipa nangmah nih damnak thluachuah na pek hna lai caah na min thangṭha ko seh. Taksa thinlung thlarau damnak ṭhawnnak an hmuh i ka Pa na min ka dam cang ti thawng kan i theih i nangmah sin zong ah lawmh bia chim khotu zong kan si khawhnak ding caah Bawipa a dam lomi hna na fale hna zong ca zong ah hika hmun tein an caah thla kan cam. Damnak tling ngeitu Pathian nangmah na si. Bawipa nangmah nih umpi hna. Culawng si loin Bawipa nihin ni tiang BBC Khrihfabu lam a hruai thluachuah a petu kan Pathian nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Pathian nihin in thaizing hmai lei kar kan hlan lai nak kan lamthluan vialte zong na kut thiang kan chan. Ka pa kanmah tein kan kal kho lai lo lam a kan hruaitu dingah Bawipa nangmah kan in sawm. Nangmah nih thluachuah kan pe, nangmah nih kan umpi. Dawtu Pathian a chung i ummi member kan dihlak kan zate cungah na thluachuah um ko seh. Ka pa cu lawng si loin van sunparnak le lianngannak kaltak in hi vawlei misual khamhtu ding ah Bawipa na rat i nupa chung na chuah camtuak December a thlummi Bawipa ni thla dam te na kan phanhter lawng si loin December ni 25 na chuah lawmh ni zong sunglawi tein Khrihfabu chung tling tein caan kan hman khawhnak ding caah Bawipa na zaangfahnak kan in hal. Cuticun Bawipa ni thar thla thar kum thar dam tein kan phanhter ṭhan law caan lakar ah Bawipa ṭilṭawt tlau lo tein nangmah nih kan kilveng ṭhan rih cio ko tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Khrihfabu nih Bawipa timhtuah ding in tuah ṭuan ding in thil tampi tinhmi a ngeih. Cu chung zongah Bawipa caan zeimaw zat tlam na tlinter cang caah na cung kan i lawm i a tang rihmi vialte zong Bawipa nangmah nih kan umpi lam kan hruai law hlawhtlinnak kan hmuh khawh ṭhannak ding caah na zaangfahnak kan in hal ko. Khrihfabu nih ai hmaithlakmi mission rianṭuannak zongah Bawipa nangmah nih na kan umpi ko ti kan hmuh caah kan i lawm. Mission rian a tak in Bawipa a ṭuantu Pathian nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Hi mission rian zong Bawipa nangmah nih lei ṭha a tlami thlaici bantukin a keu i Bawipa hi chungin Bawipa theipar ṭha a tlai i theipar Bawipa a um i cu bantuk in kum a voi khawhnak ding caah mission rian kan ṭuannak zong Bawi Pathian nangmah nih thluachuah kan pek piak in nangmah nih lam hruai ko tiah na zaang a fahnak kan in hal ko. Dawtu Pathian Khrihfabu chungah hika ah Bawipa a kan hruaitu kan siate Bawipa kan tukhal hna ca zong a thlacam kan duh. Pathian nangmah nih taksa thinlung thlarau damnak ṭhawnnak an chungkhar tein pe hna law an hruaimi an khalhmi tu caah Bawipa tukhal ṭha nangmah nih ron siter zungzal ko hna tiah an caah thla kan cam. Dawtu Pathian a hlei in Khrihfabu i hruainak a rian na khinhmi hna Bawipa Khrihfa upa le Bawipa nubu in mino in CM in siseh Bawipa worship lei in siseh ringawn lei in siseh pawchakta lei in siseh building lei in siseh Pathian na rian thiang an ṭuannak cio ah nangmah nih umpi hna an dihlak an zate cungah na thluachuah um seh. Pathian na rian hi zumh awk tlak tein bochan awk tlak tein a ṭuan khotu fanu fapa run siter hna an hruaimi hna member kan dihlak ca zong ah hruaitu ṭha zohchun awk tlak bochan tlak fanu fapa run siter ko hna tiah an caah thla kan cam. Dawtu Pathian cu lawng si loin nihin ni caan ah Bawipa nangmah nih pek khawhnak caan ṭha zong na kan hlanh ṭhan caah na cung kan i lawm. Bawipa tuchun caan i a pe a chantu fanu fapa an dihlak an zate cungah na thluachuah um ko seh. Cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa kutput thawhlawm in siseh, Bawipa biakinn caah siseh, Bawipa nangmah nih thluachuah pe ṭhan hna in nangmah nih lamhruai hna. Bawipa a hlei in na chuah lawmhnak caah tiin Bawipa Christmas laksawng a kan chuahtu na sinah a pe chantu chungkhar an cung na thluachuah um ko seh. Nangmah nih kan cohlan piak law Pathian hi chaw hi Bawipa rammui caah a kalnak a rianṭuannak caah Khrihfabu caah ṭhathnemnak santlaihnak a ngeimi chaw le va an can khawhnak lai a thiangmi raithawinak bangin kan cohlan piak ko tiah na sinah bawm hal in thla kan cam. Tuchun ah Bawipa na salpa hmang in na thawngṭha kan chim lai tu Bawipa na bia a kan theihter lai tu na fapa a nunnak dihlak na sining a sining dihlak na kut thiang kan chanh. Nangmah nih thlarau thianghlim thuam ṭhan law na bia cu na bia ning in chimphuan a si i na aw cu na aw ning in kannih vialte nih kan theih kan ngaih khawhnak ding caah bawmtu thiang thlarau nangmah kan in sawm. Bawipa kannih vialte caah Bawipa nangmah kan i pehtlaihnak thazaang thar a kan pe khotu le Bawipa lum ding lam hmaan ah a kan hruai khotu kan thazaang na bianung a si khawhnak ding caah na kut thiang kan chan. Ka pa kan i lawm tuk. Lam na kan hruai ciami cungah na sinah lawmh bia kan chim. Kan caan mi vialte zong nangmah nih a ṭha bik in lam kan hruai ko tiah kan nunnak kan caan kan zong vialte na kut thiang chan bu in khamhtu na fa Jesuh na min thla kan camṭi kan Pathian. Amen. Tu bantukin nan hmai ah dirnak caan ṭha Pathian nih a ka pek ṭhan i Pathian bia chimnak caan ṭha ka hmuh ṭhan caah khan Pathian min ka thangṭhat. Kai lawm. Cun kan sia te kan pastor te zong nih caan an vun ka hoih ṭhan caah khan kai lawm tuk ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Nai hrawng hi cu siabawi he hin kan kai luan pan tuk e nan kan sim pah men ko la. Tu le tu he kan i chang ko. Zeiti ṭha Pathian nih caan a kan on si ko lai e ti kha vun chim ta ka duh e. E tuni ah vun chim ka duhmi cu tu tu thla chung i kan tlangtar cu Christmas thawngṭha ti kha si e. Zei ruang ah dah thawngṭha a si? Jesuh Khrih kan lawmh tikah, Christmas he kan lawmh tikah Jesuh Khrih zei ca dah, zei ruang ah dah a rat, zeidah a kan tuahpiak timi kha tawite thazaang vun la ding ka vun timhmi kha si. Tawi khawh chungin vun chim khawh kaa zuam lai e ti kha vun chim ta ka duh. E Bible ca zong kha ka duhmi kip kha ka vun rel te lai e mah tu kha vun ka ngaih piak te ko lu ti kha vun chim ta ka duh e. E tulio he kan theih bantukin khua a vung sik pah ma cucun kan inn cio ah Christmas tree zong kan vun tun cio, kan biakinn zong, kan state zong kha ai vun dang ngai. E caan tampi ahcun zumtu lawng si loin, sorry, zum lo tu zong nih Christmas hi an lawmh. E cu bantukin kannih zong kan vun lawmh ve tikah hin, Christmas thla kan phak tikah hin philh lo ding le ruah ṭhan peng ding a simi cu zei ruangah dah Christmas hi kan lawmh ti kha kan philh lo ding kha biapi ngaingai zumtu dirhmun zong in. Cu lawng cu si loin zei ruangah dah kan i lawmh ti lawng si loin aho dah kan lawmh ding si ti zong kha kan philh lo ding kha ka vun duh i zeitindah kan hman ding a si ti zong kha fak deuh zong in khua kan vun ruah lengmang ding kha ka vun duhnak kha si i e caan tampi ahcun kan nih hi Laitlang rami kan si caah khuasik caan hna hin kan kan Christmas thawngṭha le kan khua caan sining kha kan cawh tuk tikah khin Christmas thawngṭha taktak he kan thei kho tawn lo tiah ka ruah. E Laitlang in hla tampi an kan ṭial piak, hlathar tampi an kan chuah piak na tein khan an hla khan Christmas thawngṭha ngai kha um lem lo in khan phaizawng par kong hei ti bantuk, khuasik caan a luan cia caan i chung an rak tlinnak le an tlin lonak kong zun ngeihnak bantuk lawng te kha tu tu lio ah hin Laimi lakah hin um khomi kha si. Ema tikah khan tuni ah hin vun i remind ṭhan le in theihter ṭhan hna ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun zei ruang dah Christmas hi kan lawmh awk a si? Khrih hi a chuah tikah hin zeiti ruah dah, zei tuah ruah dah a chuah i kan caah zeidah ṭhathnemnak kan chuahpi ti kha vun langhter ka duh i e ka vun chim dingmi tlang ka vun kawm dingmi zeidah si ti cun Jesuh Khrih hi a rak chuah hnawhchan, Christmas um hnawhchan cu Pathian bia kan zulh khawh lomi zulh piak dingah le Pathian nih a thinhunnak kan cungah a bungh dingmi a thinhunnak in dingah Khrih he kan caah a rami si ti kha tuni chun ah hin vun vun chim le vun tlangkomh ka duh te dingmi cu si. E mah ruangah cun Christmas kan lawmh tikah hin a khua caan ruang le snow ruang le Christmas tree ruangah si loin kan lawmh bik dingmi hi cu Jesuh Khrih a rat ruangah le kan caah a tuahmi ruangah hin a si ding a si ti kha tuni chun ah tawite vun zoh ding ka duhmi cu si. E hmasabik ah Jesuh Khrih cu hodah a si ti kha tawite vun langhter tak ka duh e. Jesuh Khrih ti he kan theih tuk e. Laitlang lio khan cun kan ruat tuk lo tein US ah cun last first name le last name he um ko. E Khrihfami zong nih hin Jesuh Khrih tiah kan ti tikhin Jesuh Khrih a first name, ma cucun Khrih timi khi a last name phun ah ruatmi tampi um khawh si. Eh, sinatein mah kha a si lem lo. Eh, um, Jesuh Khrih a chuah hlan in khan vanmi hna nih a min sak ding an fialmi cu Jesuh ti kha si e. Mah kha a min cu si. A min kanmah keimah cungkam ti bantuk kha Jesuh timi kha a min kha si e. Khrih timi cu zeidah si ti si ahcun Mirang cun a title kha si. E a dirhmun kha si. E Khrih timi cu zeiindah a rat ti si ahcun Greek holh in a rami si e, Christos timi in a rami si e, a sullam cu anointed one timi kha si, chiti thuhmi tinak kha si. Cun cu Christ timi, Mirang holh Christ timi kha Messiah tiah Hebrew holh in a si e. A fawinak in cun Messiah timi khi Hebrew si i Christ timi khi Greek holh si i an sullam ai khatmi si. E makhakha Lai holh in kan chim si cun Pathian nih chiti a thuhmi, Pathian nih a rianṭuan dingah Biakam Hlun ah siangpahrang hna le tlangbawi hna hei ti bantuk chiti a thuh bantukin khan makha chiti thuhmi tinak kha a langhter duhmi si ti kha Jesuh Khrih kong ah vun chim ta ka duh. A min kong ah Jesuh Khrih cu Baibal ah tampi in phuan a si a kong he. Johan pakhat chungah cun bia tiah a ti i cucu bia cu Pathian he a rak ummi a si, Pathian sinah a rak Pathian a si ti kha Johan pakhat chungah kan hmuh. Culawng cu salon Isaiah 52 53 ah cun ingtu sal tiah a min pek a si i Mirang holh cun man of sorrow tiah an ti i atu worship nih kan sak langmi ngaihchiatnak tuarmi timi khi Jesuh an auhnak, Jesuh nih a ngeihmi dirhmun in an auhnak min pakhat si ti kha vun langhter ka duh. Culawng cu siloin Son of God, Pathian Fapa timi kha kan theih zungzalmi kha si i culawng cu siloin Jesuh Khrih nih amah kong ai chim tikah khin amah kha zeitindah ai chim tawn ti si ahcun Son of Man tiah ai chim tawn. Mi fapa tiah ai ti lengmang mi khi amah nih amah kong ai chim tikah a hman tawnmi biafang a si. E cu Jesuh Khrih cu hodah a si ti si ahcun Filipi pahnih chungah cun Pathian tluk sinak a ngeimi Pathian kha a si ko natein kan caah teidornak in minung sinak ai rung hrawmnak kha a run langhter i Jesuh Khrih cu Pathian a sinak zong kha langhter. Culawng cu salon Kolos a ngan pakhat a hmelei nga cun zeitindah ti si ahcun hmuh khawh lomi Pathian hmanthlak tiah ti, the image of invisible God tiah ti Mirang holh in cun, mit in hmuh khawh lomi Pathian tinak he se Jesuh Khrih chungah khin Jesuh Khrih kan hmuh tikah khin kan hmuh khawh lomi Pathian kan mit in kan hmuh khawhmi a sinak kha ka khan a vun langhtermi si. I culawng cu Jesuh Khrih kong ah cun zeidah si ti si ahcun ngaknu thiang in hrinmi a sinak zong kha kan vun hmuh khawhmi si i virgin birth tiah Mirang nih an timi kha si. E cucaah cun Jesuh Khrih cu hodah si ti si ahcun Pathian a si i minung sinak ai rung hrawmmi a si i cucaah cun virgin birth in a chuah caah, ngaknu thiang a chuah caah khan sualnak pakhat hmanh a ngei lomi a sinak, minung a tling tein minung sinak a ngeih lawng siloin Pathian sinak a ngeihnak zong kha Jesuh Khrih sinak khan kan vun hmuh khawhmi si ti kha vun langhter ka duh. I zei ruang ah dah vawlei ah cun a rat kun ti kha biahalnak ummi cu si i Jesuh Khrih zei ruang dah a rat ti si ahcun Pathian sinak vialte a kaltaknak a ruang cu tuni zong a hla tampi kan sak cang bantukin khan misual hna khamh dingah, kanmah khamh dingah a rak ratnak kha Bible ah tampi kan vun hmuh i Luka 19 pahra ahcun tihin a ti, zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra tiah a ti te. Mi fapa tiah a timi kha amah nih ai vun chimnak kha si i Jesuh Khrih cu phundang in cun a tlaumi hna, misual mi hna, nangmah le keimah kawl awkah a ra ti kha a kan chimh. Cun Johan pathum hlei sari ahcun tihin a ti, zei zei zeicahtiah cun Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu a ti. Jesuh rat hnawhchan cu kanmah khamh dingah, vawlei khamh dingah khan a sinak kha kan hmuh. E culawng cu salon phundang in kan chim khawhmi cu Pathian a thianhlimnak ruangah minung cu a nawlbia kan zulh khawh lo ruangah dantatnak ing dingmi kan si e. Pathian he aa ral cangmi minung kha amah Pathian he remter dingah Jesuh Khrih a ratnak kha kuatkhat Timothy 2 5 6 chungah khan kan hun hmuhmi cu zeitindah ti si ahcun Pathian cu pakhat lawng a si i Pathian le minung kar i remnak sertu cu minung Khrih Jesuh lawng kha a si e tiah te. E cucaah cun Jesuh Khrih a rat hnawhchan hi a kan khamhnak kong a si. Sihmanhsehlaw mah khamhnak ahcun a tuah herhmi cu dah si ti si ahcun Pathian le minung karah remnak ser, aa ral cangmi minung le Pathian karah daihnak, remnak ser dingah a ratnak kha ka khan kan vun hmuh khawhmi si. E cu lawng cu si loin cu remnak zei ruang dah ser a hauhnak cu Pathian a thin hunnak ruangah khan si i aa ral lomi kar ah cun remnak ser a hau bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu a thianhlim tuk ruangah minung nih kan tuah khawh lomi a nawlbia kan zulh khawh lo ruangah Pathian biaceihnak ing dingmi kha Jesuh Khrih nih kan ai ah ra in kan caah a nun i kan caah raithawinak kan tuahpiak a hauhnak ruangah khan Jesuh Khrih ratnak kha a si i E Kolos pakhat 21 chungah cun tihin a ti. Hlan ah cun nan tuahmi le nan ruahmi ruangah Pathian he nan i hlat i a ral ah nan rak i ser e tiah ti. E cucu zumtu a si lomi vialte he phundang in cun Pathian ral lawng te kan si tinak kha si. Pathian a duh lomi, Pathian nawlbia a zul duh lomi, Pathian a huami lawngte kan sinak kha Kolos chungah cun Pathian ral ah nan rak i ser e tiah te. Cucun Jesuh Khrih zei ruang ah dah a rat ti si ahcun misual nangmah le keimah khamh kan hmuh khawh nakhnga a si i Pathian le minung ai rem ti lomi, Pathian thinhunnak daihter ding le remnak ser dingah a ratnak kha ka khan kan vun hmuh khawhmi kha si. E Jesuh nih zeitindah misual cu a kan khamh ti kha tuni ka vun langhter duhmi cu si. E pakhatnak ahcun caan tampi ahcun khamhnak kong kan chim tikah khin Jesuh Khrih a thihnak a thawhṭhannak he kan chim bikmi kha a si tawn. Sihmanhsehlaw tuni ah a thar te vun langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si cun Jesuh Khrih he kan caah a nunnak he zeitluk in dah a biapit ti kha vun langhter ka duh. A thihnak in Jesuh Khrih a thihnak lawng si loin Jesuh Khrih a nunnak le a thihnak hrimhrim he kan khamhnak caah a herhnak kha vun langhter ka duhmi cu si lai. E zeiruang dah Jesuh Khrih minung sinak in a rat a herh ti cu kanmah ai a kan awh khawh nakhnga a si. E ai awh timi cu kan theih dih ko lai tiah ka ruah e. Banabia siang kaimi nih cun kan theih tuk e. Siang siang kaimi sangakchia nih kan duh bikmi cu substitute ngeih si. A ruang cu kan ca tuah lem si lo. A nuam khun class chungah khan em cu zeidah an si ti si cun an an sia siama te kha an dam lo caan maw an i manh lo caan ah khan substitute ti an auh hna i teacher dang sia siama te dang nih khan mah khan kha an va hngah piak tawn hna. E cucu ai awh timi kha substitute tiah kan vun timi cu si i e Jesuh Khrih kan zeiruang dah minung sinak in vawlei ah a rat hrimhrim a herh ti si ahcun Pathian nawlbia kan zulh khawh lomi vialte kha kan ai ah a kan zulhpiak khawh nakhnga caah a si ti kha a hmasa bik ah ka vun langhter duhmi cu si. E zeiruang dah Jesuh Khrih he biahalnak um khomi cu Good Friday ah te Bawipa thawh lai ningani zan lei ah rat in kan ca a thi in a thaizing a thawh ṭhan ko lo ti zong kha biahalnak um kho men. Sihmanhsehlaw zei ruang dah a rat lo ti si ahcun Jesuh Khrih zei ruang dah ngakchia nausem tein minung bantukin ngakchia tein a rat i a nun a hauhnak cu kan caah Pathian nih nawlbia zulh ding a kan timi Pathian nawlbia vialte tling tein a kan zulhpiak khawh nakhnga caah a si ti kha tuni ah ka vun langhter duhmi cu si. E amah hrimhrim nih a rat lio ah khan a timi cu zeitin dah ti si a ti si ahcun Matthai 5:17 chungah khan a timi cu Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra tiah a ti. E a rat hnawhchannak kha van chimmi cu zeidah si ti si ahcun kan zulh khawh lomi Pathian nawlbia vialte kha hrawh ding si loin khan a hrawh cu chim loin amah tu kha tlinter ding tu ah khan zulh ding tu ah khan phundang in cun Jesuh Khrih nih a ratnak kong kha a vun chim. Culawng cu si loin Galati a ngan pali, pali, pali chungah khan kan hmuhmi cu Paul nih a thin timi cu sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha a run thlah. Nu chung khan hung chuak i Judah mi nawlbia tangah khan a um. Cucu nawlbia tang i a ummi hna kha luatter awk le kannih kha Pathian fa i canter awk caah a si tiah a ti. E zei ruang dah Jesuh Khrih minung sinak in a rat i nawlbia tangah a chuah i a ṭhan a herh ti si ahcun nawlbia tangah a ummi minung vialte he luatnak kan hmuh khawh nakhnga le a fa ah kan can khawh nakhnga caah a si. E cucu zeitindah a kan tuahpiak hau ti si ahcun kan zulh khawh lomi nawlbia vialte kan ai ah substitute in a kan tuahpiak i kan ai ah a nun ne a zulh khawh dih nakhnga caah khan a si ti kha kan vun hmuh khawhmi si. E cucu Jesuh Khrih nih cu vialte Pathian nawlbia vialte a tuahnak cu a nunnak kan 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 zoh tikah kan vun hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih he a chuah hlan in min an pek i min an pek mi kong kha Luka pahnih chungah khan a um i e nawlbia chungah khan Abraham tefa a simi paoh cu niriat hnu an chuah hnu niriat si lo le zerhkhatnak ti zong caan ahcun a ti mah ah khan cuarpar tan phung kha si e biakinn ah chuahpi caan kha a phaknak kha kan hmuh i cuka cun Luk 2:22 chungah khan kan vun hmuhmi cu Cu hnu zarhkhat ah ngakchia cu cuarpar tan caan a phak tikah khan a min ah Jesuh an sak. Cu min cu a nu nih a pawi hlan in vancungmi nih an rak sak cangmi kha a si tiah a ti. Hika hin Jesuh Khrih a chuah hnu zarhkhat ah khan Jesuh cu cuarpar tan caan a phan ee tiah a ti. E zei ruang dah Jesuh Khrih cuarpar tan a herh ti si ahcun Pathian bia nih Abraham sinah bia a rak kamh cangmi kha si. A mi sinak hmelchunhnak ah cu mi vialte nih an rak tuahmi kha a si. E cucu zarhkhat an chuah hnu zarhkhatnak an rak tuah tawnmi kha Jesuh Khrih zong nih a tuah ve a herhnak cu kan ai ah a kan nunpiak nak hnga kha langhtermi kha si. Abraham tefa Abraham hrinsor a sinak minung sinak in a vun langhter duhmi kha si ti kha kan kan vun hmuh khawhmi kha si. I cu lawng cu si loin a vun pehmi cu mah ka chungah khan Moses nawlbia nih nan tuah lai tiah a timi i thianh caan kha Joseph le Mary caah cun a phan tiah te. E cu ve bantuk cun amah Jesuh Khrih lawng si loin khan a nu le pa nih an tuah dingmi zong kha um i cucu zei ruangah ti cun Moses nawlbia chungah a ummi cu mi hna nih an rak zulh dingmi vialte kha hika hin a hung tlinnak le an tuah ve a herhnak kha kan vun hmuh khawhmi kha si. E thianh caan a ti hika hmun ah hin Jesuh Khrih cu kan theih bantukin tunai ah ka chim bantukin Pathian fa sualnak ngei lo in hrinmi a si caah hin Mirang holh cun purification tiah ka hin a ti thianh caan a timi kha Jesuh Khrih cu thianh a haumi a si lo sualnak pakhat hmanh a ngeimi a si lo na tein zei ruang dah hi bantukin phung bantukin a nu le pa nih an rak chuahpi ve hi thianhnak hi an tuah ve ti si ahcun kan ai ah a nunnak hnga le kanmah bantuk tein an nawlbia he a zulh khawh i tling tein kan ai ah a nun khawhnak hnga caah sinak zong kha ka khan a vun langhter ṭhanmi kha si. Hi cu lawng cu si loin a tangah a timi cu Bawipa nawlbia chungah cun nan fater pa a simi hna paoh kha Bawipa sinah nan pekchanh hna lai tiah a ṭial a ti. Hika zong ah hin Bawipa nawlbia chungah a vun timi kha cu mi vialte hna nih an rak zulh a haumi nawlbia kha a sinak kha si. A tang zongah cun phung ning nih tuah awk a si tiah a ti ning in biakinn chungah cun an rak luhpi tikah Simon nih cun a rak pom i Pathian cu a thangṭhat ee tiah a ti. E, Moses nawlbia ning in silole phung ning in tiah a ti lengmang nak cu zei ruang dah si ti si ahcun kan tuah minung sinak in a ratnak le kan ai i a nunnak kan ca i a tuahmi vialte kha a vun tlinternak kha si ti kha a vun langhter ka duh i cucaah cun Jesuh Khrih he zei ruang ah dah thianh zong a haumi si lo a thiangmi a si ko na tein a nu le pa nih biakinn ah an chuahpi i thianhnak zong an tuah cu lawng si loin cuarpar tannak vialte zong hi an tuah ti si ahcun kan ai ah a tuah hngami vialte kha a tuah a hauh caah khan an tuah venak a sinak kha ka khan vun langhter ka duhmi si. Cu lawng cu si loin Jesuh tipil innak zong ah khan kan vun hmuh khawhmi cu tipil petu Johan cu kan theih bantukin thawngṭha aupi bikmi cu zeidah si ti si ahcun vancung pennak cu a nai cang caah nan sualnak i ngaichih law tipil ing tipilnak hi ing u tiah Jesuh a chuah hlan in khan a chimh cang a au cangmi kha si. Jesuh caah lamkaltu kha si. E cu pa sinah cun cu tipil petu Johan sinah cun Jesuh Khrih kha a vun ra ve tipil pek ding ah khan Jesuh nih khan a rak fuh ve. Tikah khan tipil petu Johan nih khan amah kong a rak chimmi kha kan theih zungzalmi kha si. Kan hnu in a ra dingmi cu keimah nakin a ngan deuhmi a si i kei cu a panhah putu hmanh ah kai tlak lo tiah a timi kha a si. Cu Khrih cu tipil petu Johan sinah a rat tikah khan Johan kha a lau. A timi cu tihin a si Matthai pathum hleingan 13 in 15 khan kan hmuhmi kha si. Sihmanhsehlaw Johan nih cun a rak al i keimah nih pei nangmah nih keimah pei nangmah nih tipil pek awk ka si cu ka sin i nangmah lehtu na rat tiah a rak ti a ti. Ka hin zeiruangdah Jesuh hi tipil innak ah a rat kha tipil petu Johan nih khan a al. A ruang cu keimah hi pei tipil pek a haumi cu ka si cu te. Tipil peknak nih a langhtermi cu kan chim zungzal bantukin khan Khrih thisen nih kan sual a kan thianhnak le Khrih chungah phum kan sinak kan thawh ṭhannak kha a langhtermi kha si. Cu tikah Jesuh Khrih lila tu kha Johan tipil petu Johan sinah a rat ti khan Johan nih a vun almi cu keimah tu hi pei tipil ing dingmi le sual ngaihthiam a haumi cu ka si cu ziah nangmah cu zei ruang dah kan pek lai tiah a rak alnak kha a si. Sihmanhsehlaw ka hin Jesuh Khrih nih a vun timi cu kan ca i a ratnak le Pathian nawlbia zulh dingah a ratnak kha ka zong ah hin Jesuh nih a vun langhtermi cu dah si ti si ahcun Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun atu cu hitihin si ko seh, Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu i tuah ko seh law tiah a ti. Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu i tuah ko seh tiah a ti. E phundang in cun Pathian nih minung nih kan zulh dingmi in Pathian nih nawlbia a kan chiahpiakmi vialte kha tlinter si ko seh tinak he a vun langhter duhmi cu si. Mirang holh in a vun fiang deuhmi cu Jesuh nih a vun timi cu let it be so now It is proper for us to do this to fulfill all righteousness a ti. Pathian nih tuah dingin a timi vialte tlinternak caah atu hi cu keimah hi tipil rak ka pe ko law tiah Jesuh nih khan tipil petu Johan sinah khan a vun chimmi kha si. E cucaah cun Jesuh Khrih biakinn ah a kalnak le cuarpar an tannak in thianhnak an tuahnak in nau thlacamnak an tuahpiaknak in siseh Jesuh tipil innak in kan hmuh khawhmi zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih he kan caah kan ai ah minung sinak in a ra hrimhrim a hauhnak cu Pathian nawlbia nih tuah u tiah a kan timi kan zulh khawh lomi vialte kan zulh khawh nakhnga caah a sinak kha ka khan vun langhter ka duhmi cu si. I cucaah cun hi vialte hi Jesuh Khrih cu tuah a herh lomi a si. Jesuh Khrih cu a dingmi a thiangmi a si. Sualnak a ngei lomi a si ko bu ah a kan tuahpiaknak cu zei ruang dah si cun kan caah a kan aiawh ruang ah khan a sinak kha ka vun langhtermi kha si i Jesuh sualnak a ngeih lonak kha Bible cacang tlawmpal te ka vun rel ta lai i amah caah ai tuah lonak a nunnak vialte Pathian nawl a zulhnak vialte he kanmah ruangah kanmah caah a sinak kha a vun langhter ka duh caah khan Jesuh Khrih sualnak a ngeih lonak kha Korin 2 5 21 chungah cun Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo ee tiah te Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Cun kuatkhat Peter 2 22 ahcun sualnak zeihmanh a tuah lo, lih a chim bal lo ee tiah te Jesuh Khrih kong ah. Cun kuatkhat Johan 3 5 ahcun thin te Khrih cu minung sualnak lakpiak awkah a ra i a chungah sualnak zeihmanh um lo ti kha kan hngalh ee tiah te. A chungah sualnak zeihmanh um lo ti kha kan hngalh a ti. Hebru 4 15 ahcun thin a ti. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si te. Sualnak zeihmanh a tuah lo. Kanmah bantuk tein vawlei a nun chungah hin tukforhnak tampi a ing ve sihmanhsehlaw zeihmanh sualnak a tuah bal lo ti kha kan vun hmuh khawhmi kha si. Culawng cu siloin Hebru 7 24 26 ah khan kan vun hmuhmi cu Cucaah Jesuh cu kan duhnak a tlinter khotu tlangbawi ngan cu a si. Palhnak a ngei lo, sualnak a ngei lo, misual mi hna lak khan ṭhen a si i vancung ah khin cawi a si, a ti. Palhnak a ngei lo, sualnak a ngei lo ee, tiah a ti. E, cucaah cun zei ruang ah dah vawlei a nun lio ah khan minung nih kan tuah dingmi vialte kha a tuah ve kun ti si ahcun kan ai ah a tuahmi kha vun langhter ka duhmi kha si. E, cucu nawlbia ngan atu righteousness timi khi Laiholh in cun dinnak ti khin tam deuh khin Bible caang khin a leh tawn i natein khi khi a so duh taktak mi khi a va thuk ngaimi khi si Pathian dinnak kan timi khi Khrih kan zumhnak thawng Pathian nih a dinnak a kan hrawmh kan timi khi Mirang holh cun righteousness ti khi a si i dinnak ti nih khin a tlinh lomi biafang khi si i E cucu nawlbia ngan khi ka vun langhter ta lai. Nawlbia ngan ah khin Pathian nih hihin nan tuah awk a si tiah kan timi cu dah si ti si ahcun kan theih zungzal mi Matthai 22 37 chungah khan Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thinlung dihlak, na ṭhawnnak dihlak na dawt lai timi khi righteousness cu si. Righteousness cu zeidah si ti si ahcun palhnak a ngei lomi kan ruahnak in siseh, kan khuaruahnak in siseh, kan mit hmuhnak in siseh, kan tuahsernak in palhnak a ngei bal lomi khi righteous timi cu si Mirang holh nih righteous timi a dingmi timi khi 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 a si. E cucu Jesuh Khrih nih hin Pathian cu cu nawlbia ngan ning te hin a nun chung vialte he a nawl a ngaih khawh i a dawt khawh i a zulh khawh. Jesuh Khrih lawnglawng nih mah nawlbia ngan hi a zulh khawhmi a si. Jesuh Khrih lawnglawng nih a thinlung dihlak, a ruahnak dihlak in, a ṭhawnnak dihlak in Pathian he a dawt khawh i a ca a nung kho a nun lio ah hin. Sihmanhsehlaw minung cu second pakhat te hmenh mah kha kan tuah khawh lomi a si. Pathian bia kan chim lio, hla kan sak lio zongah, thla kan cam lio zongah khua ṭhalo a ruat khomi minung kan si. Cucaah cun minung sinak in zeitik hmanh ah Pathian dinnak chungah kan luh khawh lai lonak cu mah kha ruang khan si. Pathian hmaiah soi awk um lomi minung kan si lawnglawng ah hin vancung pennak a lut kho ding kan si. Sihmanhsehlaw hi nawlbia ngan he minung sinak in cun second pakhat chung hmanh a zul khomi kan si lo. Sihmanhsehlaw Paul Washer nih a timi ka duh tukmi cu Khrih tu nih cun hi nawlbia ngan he second pakhat hmanh tlolh loin a zulh khawh ee tiah te. Sihmanhsehlaw kannih nih cun second pakhat hmanh kan zul kho lo na tein Khrih nih cun second pakhat hmanh tlolh lo tein hret lo tein a pa Pathian he a thinlung dihlak a ruahnak dihlak in a ṭhawnnak dihlak in a dawt khawh ee tiah te. E mah ca cun Jesuh Khrih zei ruang dah a nun a hauh vawlei ah hin kan aiawh a kan hauh ti si ahcun cu Pathian duhnak vialte cu a kan a kan a zulh khawh nakhnga caah a si. E, a tuahmi vialte he amah nih tuah a herhmi ruang si loin khan kanmah ai ah kanmah ruangah a tuahmi a sinak kha vun langhter ka duh e. Cucaah cun Jesuh Khrih he zei ruangah dah Good Friday zanlei ah a rat lo a ṭum in a thih ko lo ti kha biahalnak ka vun halmi kha si e. A ruang cu kan caah hin a nun hrimhrim a hauhnak cu kan zulh khawh lomi nawlbia vialte Pathian nih a kan duhpiakmi vialte a zulh khawh nakhnga caah kan ai ah a nun khawh nakhnga caah a sinak kha vun langhter ka duhmi si. I pahnihnak ahcun zeitindah Khrih nih a kan khamhnak kong kha vun langhter ka duh. Pakhatnak ahcun a nunnak in a kan khamh i a dinnak kha a kan hrawmh khawhnak cu a nun chung vialte kha Pathian bia kha pelh lo tein a zulh khawh dihnak nih khan a dinnak a kan hrawmh khawhnak a sinak kha ka vun langhter i pahnihnak a vun langhter ka duhmi cu a thihnak in a kan khamhnak kha a si. I tuan deuh a ka chim bantuk khan Jesuh Khrih cu kanmah khamh ding ah a ra kan ti tikah khin caan tampi ahcun zei in dah a kan khamh aho sin in dah a kan khamh ti kha kan ruat tawn lo. Eh, hell in a kan khamh ti cu a hmaan ngaimi a si ko natein cu hell cu zei ruang ah dah um ti kha vun ruah lo awk ṭha lomi si i cu hell umnak cu Pathian nih Bible nih a kan cawnpiakmi cu Pathian thinhunnak ruangah ummi si. Pathian nih amah nawl a zul kho lomi hna, amah a bia duh lomi hna, amah nawl a ngai lomi hna hremnak caah a chiahmi hell kha si. I cucaah cun a donghnak taktak ah zei, zei in dah Khrih nih hin a kan khamh ti si ahcun a phichuak cu amah Pathian lila in a kan khamhmi kan si. Pathian lila, amah Pathian thinhunnak lila in khamhmi kan si. I cucaah cun phungchimtu Mirang holh cun an ti tawnmi cu Pathian nih hin amah caah amah sinin a kan khamh ee ti an ti. Pathian nih amah caah amah sinin a kan khamh ee ti kha kan vun langhtermi kha si i cucu pakhatnak cu a nunnak in a kan khamh i pahnihnak ah ka vun langhter ding cu a thihnak in khan a si. E cu Pathian sin a kan khamhnak cu tlawmpal te vun langhter ta ka duh i Pathian thinhunnak chung khamhmi kan sinak kha Johan pathum 36 chungah cun Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei lai lo. Pathian thinhunnak cu an cungah a um zungzal ko ee tiah a ti. Pathian Fapa Jesuh Khrih a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Sihmanhsehlaw Fapa a zum lomi, Fapa nawl a ngai lomi paoh cu zeitindah ti ti cun Pathian thinhunnak chungah khan an um zungzal ko ee tiah a ti. E cucaah cun vawlei cungah minung vialte he phun hnih in um khawh a si. Pakhatnak cu zeidah a si ti si cun Khrih zumhnak thawngin Pathian chungah Pathian nih ngaihthiammi a simi group pakhat kan um i pakhat cu zeidah a si ti si cun Khrih a zum rih lomi, Khrih a zum lomi, a zum duh lomi mibu cu Pathian thinhunnak chungah a ummi an sinak kha ka hin Bible nih a kan cawnpiakmi si i cucaah cun karlak ah um khawh a si lo minung he Pathian Khrih chungah Pathian ngaihthiammi maw kan si siloah Khrih lengah ummi Pathian thinhunnak ing ding dah kan si ti tu kha phun hnih in minung he kan um. I cucaah cun tu caan zongah vun i ruat cio hna sila thazaang vun pek kan duhmi hna cu Khrih nih a kan pekmi khamhnak he kan zum maw Pathian ngaihthiammi kan si maw Pathian ngaihthiamnak chungah ummi maw kan si siloah Khrih a kan tuahpiakmi kan ca a nunnak a thihnak he zum loin maw Pathian thinhunnak chungah dah kan um ti kha kan nunnak cio ah vun i ruah dingah khan vun sawm kan duhmi hna kha si. Kuatkhat Thisalon a ngan pakhat 14 chung zongah khan metihin a vun te. Pathian taktak a simi Pathian nung biak awk le vancung in a ra laimi a fapa hngah awkah siasal biaknak in Pathian lei ah nan i mer kha an chim i cu a fapa Jesuh Khrih thihnak in a thawhtermi le a ra liomi Pathian thinhunnak in a kan chuahtu kha a si ee tiah te. A ra liomi Pathian thinhunnak chungin a kan chuahtu kha a si ee tiah ka zong hin a vun langhter ṭhanmi kha si. E cu Pathian thinhunnak chung cun zeitindah Khrih nih cun a kan khamh ti kha kan theih zungzalmi kha si i Rom pathum 23 chungah cun minung vialte he Pathian sunparnak a baumi lawngte Pathian biaceihnak sual man cu thihnak a si caah Pathian nih a nawl kan zulh khawh lo ruang i thihnak nih a chuahpimi thihnak ing dingmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw fapa cu kan caah a ra i a nunnak lawng si loin a thihnak nih khan zeidah a va tuah ti si ahcun Pathian le minung karah remnak a sernak kha Rom pathum chungah khan kan van hmuh i ka hin a timi cu zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Sihmanhsehlaw kannih cu a kan tlanhtu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter e tiah te. E tunai kuat khat Timote chung zongah ka vun relmi kha si. Pathian le minung kar remnak sertu cu Khrih Jesuh Khrih lawnglawng a si a timi kha ka zong hin remnak kha a vun hman ṭhan i Paul nih khan e Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter e tiah te. E ka zong hin Pathian nih amah he a kan remter a vun ti ti khin vun langhter ṭhan ka duhmi cu dah si ti si ahcun khamhnak hi minung nih ruahmi minung nih khanmi si lonak zong kha vun langhter e Pathian nih khamhnak he a hramthawk in a dongh tiang a kan tuahpiakmi a kan pekmi a sinak kha si. Rem a haumi minung le Pathian kha kanmah nih Pathian kha kan kan ral e kan huat e a nawl kan zulh duh lo e a nawl kan al lio ah Pathian nih kan caah a fapa a kan peknak cu amah he remternak ca khan si i cucu Pathian nih a thokmi khamhnak kha si. Kanmah nih kan tuahnak thawngin si loin amah nih khamhnak he hramthok in a thok i a kan remternak zong hi amah nih amah lila nih khan a fapa hmangin khan amah sinah a kan remter ṭhanmi kan sinak zong kha ka khan vun langhter ṭhan ka duhmi cu si. I culawng cu siloin kuat khat Korin a ngan panga sorry ngan 15 pahnih 14 chung zongah khan kan hmuhmi cu thawngṭha kan chimh hna ning khan fek tein nan i tlaih ko lo maw? Nan i tlaih lo ahcun nan lungthlennak cu pakpalawng a si ko hnga. Ka rak hmuhmi kha nannih kan pek chin hna i cucu a biapi ngaingaimi a si. Cucu zeidah a si tiah Cathiang chungah a rak ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi. Cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah a ṭial rih bantukin an vui i ni thum ni ah thawhter a si tiah te. Eka hin Jesuh Khrih a thihnak cu zei ruang dah a si ti si ahcun kan sualnak caah a thihnak kha si. Pathian Rom chung i sual man cu thihnak a si timi Pathian nawlbia nih a chuahtermi kha hrial awk a ṭha ti lomi a si. Cucaah cun sualnak nih a chuahternak sualnak man kha thihnak a si bantukin thihnak kha a um hrimhrim a hau i cucu Jesuh Khrih nih kan caah kan sualnak caah a kan thihpiaknak kha ka khan kan vun hmuh khawhmi kha si. Culawng cu si loin Hebru pakua 12 chungah kan hmuhmi cu Khrih nih thlam chungah khan a va kal i voikhat ah a zungzal ca za ding in hmun thiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh meheh thi siseh ai put lo amah thi theng te kha ai put i khamhnak kha a kan serpiak ee tiah te. I Biakam Hlun ahcun tlangbawi ngan nih khan Israel miphun hna caah khan raithawinak an tuah tawnmi kha si. I cu saram thi kha an i put tawn. Sihmanhsehlaw khakha a hmanthlak cu hi Khrih nih vailam cung i mi vialte ca i a kan tuahpiak te dingmi raithawinak a thisen in khamh kan si te lai nak kha a piah duhmi kha si. E cucu hika hin a vun langhtermi kha si i amah thi theng te kha ai put i khamhnak kha kan serpiak e tiah te. Cu khamhnak kan serpiaknak cu zeitindah a si khawh ti si cun kan sualnak vialte kha a cungah kan rel bantukin vailam cungah Jesuh Khrih nih a phorh i amah amah cu sualnak a ngei lomi a si miding mithiang sualnak sual cin aa tel lomi hrin a si ko bu ah kan caah a thihnak cu kanmah aiawh in vailam ah Pathian nih dan a tatnak kha kan vun hmuh khawhmi kha a si. Kutkhat Peter 2:24 ah hin fiang tein a vun kan chimhmi zeidah si ti si ahcun Khrih nih kan ai ah kan sualnak vialte a phorhnak kha a vun langhternak a si i Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailam tahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah khan kan nung cang a ti. Ka hin amah pum hrimhrim in a ti amah pum hrimhrim in kan sualnak kha vailam tahnak ah khan a kalpi ee tiah a ti. Jesuh Khrih khi a thih sawsawh caah khin khamh kan si lo, ngaihthiam kan si lo. A thihnak tu ah khin zeidah a cang ti si ahcun minung nih kan sualnak nih a chuahpimi dantatnak vialte Pathian thinhunnak kha Jesuh Khrih cungah bungh a si ruangah cu ruangah cun khamh kan sinak a si. Thi sawsawh in a thihmi si lo Jesuh Khrih khi kanmah ai ah kan tuar dingmi vialte kan i tlakmi sualnak nih a chuahpimi thihnak kha amah nih a kan phorhpiak a kan inpiak caah khan khamh kan hmuhnak kha sinak kha ka zong han fiang tein kan vun hmuh khawhmi kha si. E culawng cu kuat khat Peter 3:18 chung zong ah kan vun hmuh ṭhanmi cu zeicahtiah Khrih hrimhrim zong kha nanmah caah a thi i sualnak ruangah khan voikhat a za lakin a thi nannih cu Pathian sinin kalpi awk caah khan miṭha cu miṭhalo hna ruangah a thi ee tiah te miṭha cu miṭhalo hna ruangah a thi a timi cu a kan aiawhnak kha a kan substitute nak kha ka khan a vun langhter ṭhan i nanmah caah a thi a ti i kanmah aiawh ah a thihnak kha kuat Peter zong khan a vun langhtermi kha si. E cucaah cun Christmas ah hin zei ruang dah kan i lawmh ding si ti kha kan tlangtar si bantukin tuni chun ah vun theihter ṭhan hna kan duhmi cu Jesuh Khrih a rat hnawhchan taktak hi kanmah ruangah a sinak kha vun langhter ṭhan ka duh i zei ruang dah Christmas he a um zei ruang dah Jesuh Khrih nausem in a chuah ti si ahcun kan zulh khawh lomi Pathian nawlbia vialte kha a zulh khawh nakhnga ca le kan in dingmi Pathian thinhunnak kha vailamtah cungah a in khawh nakhnga caah minung sinak in kanmah aiawh in a rat a hauh hrimhrimnak kha a si i cucu zumtu vialte hna caah vawlei mi vialte hna caah kan thawngṭha cu a si. Kan khua caan menmen kha si loin khan Jesuh Khrih a rat hnawhchan taktak cu misual khamh ding ah a si i cu a kan khamhnak cu a nunnak le thinak in a sinak kha a si. I cucaah cun kuat hnih Korin 2 5 21 chung i kan rel zungzalmi kha vun rel ka duhmi cu Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter. Cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai a ti. Sualnak zeihmanh a ngei lo natein kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter ee tiah te. Peter chungah cun amah pum hrimhrim in kan sualnak kha a kalpi a timi kha hika hin Paul nih a vun timi cu kanmah sualnak kha Pathian nih Jesuh Khrih cungah a bunghnak a hrawmternak kha si. A hrawmter tinak nih a langhtermi cu Jesuh Khrih amah cu sual lo miding a si ko bu ah khan kanmah sualnak tu kha a kan in piaknak a sinak kha a vun langhtermi kha si. E cucaah cun mah kan ca a thimi kan sualnak a phortu Jesuh Khrih a zummi paoh cu a te a donghnak ah cun Pathian dinnak kha hrawmh nan si ve lai ee tiah te. Cucu thawngṭha cu si. Christmas nih a chuahpimi thawngṭha cu kanmah nih kan tuah khawh lomi Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak i vailam cungah a kan thihpiak. Cu ve bantuk cu a zummi paoh cu zeidah si ti si ahcun dinnak kanmah dinnak a si lomi kanmah ṭhatnak a si lomi Jesuh Khrih ṭhatnak kha Jesuh Khrih a zummi vialte cu hrawmh kan si ve tiah ka hin Paul nih a vun langhtermi kha si. E hi dinnak a timi hi Mirang holh in righteousness ka vun timi kha si. E Pathian hmaika ah hin Pathian biaceihnak hmaika hin Pathian nih hin mithiang bantukin a kan hmuh khawhnak cu Khrih thianhlimnak, Khrih righteousness Mirang holh in cun Khrih dinnak Jesuh Khrih nih a lungthin a ruahnak a ṭhawnnak dihlak in Pathian a dawt khawhmi dinnak bantukin khin Pathian nih hin a hmaika hin Khrih bantukin hmuhmi zumtu lawng te kan si kha ka hin vun langhter ka duhmi si. Cucu zei ruang dah a si ti si cun Christmas thawngṭha ruang ah a si. Jesuh Khrih kan ca a rat ruang ah a si. Kan ai ah a nun ruang ah a si i kan ca kan ai ah a thih ruang ah a si. I ka hin a dinnak he zei ruang dah a kan hrawmh khawh ti si ahcun Jesuh Khrih he an a ngakchiat tein a chuahka in a thih tiangah Pathian nawlbia kan zulh khawh lomi vialte tling tein a kan zulhpiaknak ruangah khan a sinak kha si. Emar ruangah cun kan khamhnak kong ah hin a thihnak lawng hi si loin Jesuh Khrih a nunnak he kan caah a biapitnak kha tuni ah khan vun langhter ṭhan ka duhnak cu a ruang cu a dinnak hrawmh kan si khawh nakhnga ahcun a dinnak cu zeidah si ti sin a nun chung Pathian nawlbia a zulh khawhnak vialte kha a dinnak kha hrawmh kan sinak kha hika hin vun langhter ka duhmi si. I cucaah cun vailam cungah khin thlennak a um tiah greatest exchange tiah Mirang nih cun an ti thlennak a um i cucu zeidah si ti si ahcun kan sualnak vialte kha Khrih cungah bunh a si i cu Khrih a zummi vialte tu cu Khrih dinnak tu kha a zummi hna cungah pek kan si i thlennak a ummi kha Christmas thawngṭha ti kan ti zungzalmi cu a si. E cucaah cun ka thawngṭha ka vun komh si a si ahcun Jesuh Khrih cu ahodah a si ti si ahcun Jesuh Khrih cu Pathian a si i zeizong vialte a sertu bia a si tiah John chungah cun kan hmuhmi kha si. E, cun culawng cu salon Kolo chungah cun Jesuh Khrih cu ahodah a si ti si ahcun mit in hmuh khawh lomi Pathian hmanthlak a si ti kha kan vun hmuh khawhmi kha si. E, zei ruangah dah vawlei a rat ti si ahcun minung misual mi nih kan zulh khawh lomi Pathian nawlbia vialte tling khitkhet tein a kan zulhpiak khawh nakhnga le Pathian hmaika thiam coter kan si khawh nakhnga caah Jesuh Khrih a ratnak kha si. Pakhatnak ahcun, pahnihnak ahcun Jesuh Khrih a ratnak cu kan ai ah a thih khawh nakhnga caah a si. Cu a thihnak ahcun kan sualnak vialte kha ai phorh i cu sual ai phorhnak cu Pathian nih dan a tat caah sualnak kha dan tat a si cang caah kannih vialte cu cu a zummi vialte cu Pathian hmaika ah dinnak in a kan cohlan piak i Jesuh Khrih dinnak ruangah biaceihnak Pathian thinhunnak chungin kan luatnak cu Christmas thawngṭha ruangah a si ti kha tuni a vun langhter ka duh i hi Christmas thawngṭha hi Pathian nih van le vawlei ser hlan a rak timh cangmi si. Pathian nih khuaruah aa palh ruangah le thil ser planning aa palh ruangah second plan B si lo vun ruah chom ṭhanmi thil pakhat khat can te ṭhan sual ah tiah plan B a sermi si loin hi thawngṭha hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu zeizong vialte Pathian nih a ser hlan hin a rak tinh cangmi a si ee tiah te. I cu a rak tinh cangmi cu biakam hlun vialte khi Khrih kong Khrih a chuah lainak kong kha an rak langhter i cu thawngṭha biatak a mi hna a kan khamhnak thawngṭha cu Christmas hin a tak in ai thoknak a si. Christmas hi thawngṭha ai thoknak lawng si. E Khrih a chuak e cu Khrih a chuahnak nih cun a va nun te lainak kan caah a nunnak a lainak le a thihnak a thawhṭhannak kha a va langhtermi kha si. E cucaah cun kan thawngṭha he Christmas in a dongmi si lo Christmas tu hin ai thokmi si ti kha tuni zong ah Christmas thawngṭha kong ah khan van chim ka duhmi cu Christmas a um lo ahcun Good Friday um kho lo e Good Friday um lo cun thawhṭhannak um kho lo thawhṭhannak um lo ahcun khamhnak um kho lo e cucaah cun Christmas thawngṭha hi Pathian nih a kan kamhmi thawngṭha tlin hram ai thoknak vawlei ah Jesuh Khrih a chuahkehnak a si i cu Jesuh Khrih kan ca a ratnak a nunnak a thihnak tu he Christmas caan ah hin kan i lawmhnak sang bik kan lawmh bikmi hi Jesuh Khrih a kan tuahpiakmi hi si ko sehlaw ti kha tuni ah Christmas thawngṭha tawite zumtu vialte hna nan sinah vun hrawmh kan duhmi hna seh. Kan theihmi a ṭhami um si cun Pathian nih kan zapi caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thawngṭha kan theihmi ṭha tuk hringhran. Thawngṭha ruangah ka lawm tuk tiah a timi kan um si cun kan pei vun beng tau seh. Kan i lawm tuk. Jesuh Khrih hi hodah a si? Zei ruang ah dah vawlei ah a rak rat timi thawngṭha Asia cung nih a kan chimhmi a ṭha tuk. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thaw kan chuahpiak ko seh. Atu thlai kan dihlak kan theih cia bantuk in Christmas thla a si i Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a rat thla a si caah cu thawngṭha cu atu thla chungah hin topic ah kan chia i Christmas thawngṭha tiah cucu tu thla chungah chim ding a si i hika hin sia cung nih nihin ah a ṭha taktakmi Jesuh Khrih hodah a si, zei tu ah dah rat timi a kan chimh. Hmai zarh ah hin Sia Moses nih Christmas thawngṭha kan chim ṭhan lai. Zarhchin ni 20 ni hnih ah khan Sia Mang Bawi nih Christmas thawngṭha kan pehpiak te lai i ni 20 ni hnih zan ah khan cun hmunkhat te kan dihlak khomba in hika hin kan i pum cang lai i Sia Michael nih Christmas thawngṭha kan chim ṭhan lai. Nikhat ni zan ah khan Sia Ṭa Bawi nih Sia Bawi nih Christmas thawngṭha kan chimh lai i ni 24 zan ah khan Sia David nih thawngṭha Christmas thawngṭha kan chimh ṭhan lai i atu thla chungah hin Christmas thawngṭha cucu program kan rak suai ciami a si caah hika hin kan dihlak te Christmas thawngṭha i hrawm dingin timhtuahnak zong kha ngei cio hna si ti te ka hika hmun in vun in sawm ka duhmi hna a si i kan Pathian thangṭhat caan hi a tawite nazi pahnih man a tling lo. Jesuh Khrih a chuah lio ah khan tukhal pawl nih cun thawngṭha an theih tikah an rian tlang cung an tukhal rian kha an kaltak bak i lay off an ṭih lo i thawngṭha ruangah an caan an pek. Mifim hna nih ramdang in lamhla pin siangpahrang a chuak lai timi arfi an hmuh tikah lamhlapi si ko hmanh sehlaw an kal hnawh i Jesuh Khrih a chuahnak hmun tiang zei bantuk harnak an ton zongah, zei bantuk dirhmun an phak zongah Jesuh Khrih an ton tiang caan pek in an kal bantukin kannih zong thawngṭha ruangah hin khu a sik in hin cu kan i pum kho lai lo ti hlah usih. A rian ṭuan zei a dang dang ti loin kan nun caan tawi te ah hin thawngṭha ruangah kan nun kan dam chung in caan pek khawh i zuam ko hna usih ti kha donghnak ah vun forhfial ka duhmi hna a si i kan dihlak caah tharin Bawipa nih hrin thlaw kan chuah piak ṭhan ko seh. Kan dihlak kan dih lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat usih. Amen. December a thlummi kan caah sunglawi tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih thluachuah camtuak a zarh hnihnak tiang zong him le lunglawm tein a kan phakter i hlawtlau lo tein tuukhal ṭha bantuk in a kan vengtu kan Pa Pathian i dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak, daihnak, hnangamnak, lawmhnak cu tuzan lei caan ah lunglawm tein Pathian a thangṭhat i Pathian sinah thla a cam i thawngṭha zong aa hrawmmi zumtu fanu fapa kannih kan dihlak cungah atu le zungzal donglawn hmun camcin ko seh. Amen. Zanlei nazi paruk ah kan i tong ṭhan te hna lai.